Bonjour, koman i lé sa ? Lé bien zordi ? Bonjour, oui, é ou ? Ah, lé bien, bin, o kontrèr, mèrsi aou d'avoir akèy anou zordi shé ou. Pa de sousi, avèk plézir. É la, nou lé su, mi voi ou néna out t-shirt, in, Réunion 974 Musique. Donk la, zordi, ou sa fé anou, kosa ou sa fé, mi voi néna marmit, tousa, kosa néna andan la ? Zordi, nou sa fé in steak pork. Oui. Avèk in ri kantoné é rougay dakatine. In steak pork. Oui. É ri kantoné avèk in rougay dakatine, alor. Sé sa. Alor, amont anou in ti pé, bin, lo pork lé la déza. Ouais. In zoli morso kanmèm, in. Oui. Donk la, kosa ou sa fé èk li, ou la ? La, i fo mi sa, bin, ash ali. Oui. Apré, mi asézone ali, mi lès ali pozé. Ouais. É apré, talèr, nou pas an, apré, talèr, an kuison. Ah bin, lé bèl. É donk, nou rotrouv Vigen osi, lé la, talèr, li okip de fé, parske i fo présizé osi, sé fé de boi, la. Oui, zordi, in, fé de boi, ouais. Fé de boi. Donk, Vigen, nou rotrouv ali dan in instan, li, ma vi ali laba pou okip de boi, mé sa va alé dan in instan. Ouais. Bin donk, bin sinon, ou lé bien, sinon ? Oui, sa va. In, lé bien ? Oui. Ah bin, lé bien. La, ou la vi in ti pé zordi, lo tan, oui, lo tan in pé kouvèr, in ti pé, bin, nou ali la, nou lé laba la, bin, la, pétèt, i voi pa tro. É donk, bin, sa, bin, nou komans alor ? Ouais, bon, pas a la dékoup. Alé, alon nou. Donk la, ou dékoup lo pork. Ouais. É sa, sé pou fé koi, ou la di ? Steak. Steak pork. Pou akonpagn lo ri kantoné. Pou akonpagn lo ri kantoné. Oui, apré, nora son dakatine avèk. Oui. Koup ali an transh. Ouais. Dakor. Ah bin, sa, viann fré konmsa, lé tann pou koupé, in ? Oui, oui. Oui. Dakor, donk ou koup ali konmsa, ou mèt ali dan marmit. Oui. É apré, kan i ariv lèr, i mèt ali o fé. Ouais, in, i fo masèr ali apré, zis apré. Donk ou masèr ali talèr ? Oui. Dakor. Lé zoli. Donk zordi, ah oui, sa fé lo pork pou nou la, alor ? Oui, voilà. Dakor, é néna dakatine, tousa ansanm. In ti rougay dakatine èk ri kantoné. Ri kantoné. Bin oui, tradision touzour. Sé la baz, in, bin oui. Donk la, tout sak i gard anou zordi, la, nou lé avèk Raïssa. Oui. É Raïssa, sa prépar pou nou in steak pork pou akonpagn lo ri kantoné, sé sa, in ? Voilà. Voilà. Donk apré, ou va ésplik anou in ti pé kosa i fo pou fé lo steak pork, tousa. Oui, lé bon. Lé bon ? Oui. Nou lé de retour, Esther. Oui. Ou la vi, la, talèr la, ma vi aou, ou la koup lo bann viann la. Oui. É la, mi voi dovan ou, néna lay. Oui. Lay ou la rapé, sa ? Oui. Dakor, mi voi lo ti rap a koté, la, voilà. Donk, ah, ou fé pi séga, ou fé lo rap. Oui. Lo rap live. Voilà, voilà. Donk, la, mi voi néna siav, tousa. Oui. Donk la, kosa ou sa fé, Esther, proshin étap ? La, mi sa, bin, asézone ali avèk in ti pé siav. Oui. É in ti pé vétine. Oui. Apré, mi lès ali pozé. Ou lès ali pozé dedan ? Oui. Dakor. É apré, talèr, nou va pas an kuison. Dakor. Alé, ah oui, é la, nou mèt lo siav dedan. Ouais. É mi di bien, mi tourn èk la min, la min lé prop, in. Dakor. É donk la, apré, kan la ou mèt ali, la ou mèt maséré in ti kou, la. Oui, voilà. Dakor. É zis in ti pé, apré, talèr, nou va romèt. Dakor, dakor. É la, apré, a koté, ou néna lay la, lé déza pré pou moin talèr. Pré, ouais. Tousa, ou mèt ali tout suit, ou la, la ? Non, talèr. Talèr. Lo lay, talèr. Dakor. Tourn bien. Pou gingn in pé siav de partou, ou voi. Ouais. É sa sera akonpagné avèk lo ri kantoné. Voilà. Dakor. Ri kantoné é rougay dakatine. Rougay dakatine, in, bin oui, fo pa oublié, in. Ah oui. Apré, an vré, ou pé manz ri kantoné avèk ninport. Ninport. Mé oui, poulé, lo vré, tousa, sé ke lé méyèr dakatine. Oui. Donk la, ou fé sa. Ouais. É apré, in foi sa lé fé, ou lès ali repozé alor. Voilà, sé sa, dakor, mi lès pozé. É apré, talèr, nou pas, bin, nou fé frir tout viann é nou kontinié kuison. Dakor. Alor, Vigen, koman i lé ? Lé la ou mèm ? Ah, lé bien, lé bien. Sinon, la, mi voi ou koup de boi la, koman ou fé la ? Bin, la, mi tir dé, troi ti morso pou fé pran le fé. Pou fé pran le fé. Donk la, é sa fé le, parske moin la vi Raïssa talèr la avèk le viann por. Oui. É Raïssa i di amoin konmsa ke sa fé o fé de boi. Oui, sa fé o fé de boi. Donk le fé de boi, sé ou i okip la, alor ? Exactement, la, nou alim le fé de boi. Oui. É apré, i antam la kuison. Donk, dakor. Donk la, sa fé le, èl la fé an stèk por laba. Ouais. Parske la di amoin néna in ri kantoné. In ri kantoné ? Oui. É donk, aou, i prépar le fé de boi pou èl, alor, in ? Exactement. Dakor. Ah, mé lé bon, alor, la viann. Donk, Vigen, sinon sa, ou lé bien ? Sinon sa, nou lé bien. Ah, é zot lé bien ? Bin oui, lé bien. Alor la, ou néna in ti mésaz a fé pasé ? Bin, pou dir azot konmsa, oubli pa, si zot i tonm si la paz, bin, mi invit azot, alé voir la paz Réunion 974 Musique. Ah oui. Oubli pa, mèt in ti like. Oui, mèt in ti like. Oubli pa le like, parske i fo like, i fé ke manzé. Bin oui. Partazé, s'il vous plaît. Oui, oui. Fé partazé. Mé banna i fé, i fé, i fé. Donk, lé bien, ouais. Lé bien. Bin, i donn anou la fors osi, lé super. Lé bien. Sé sa, sé sa, lé bèl. Ah. Donk, Vigen, bin, mi lès aou ashèv fé out ti travay. Lé bon. É nou artrouv dan in instan, la, kan le fé fini. Exactement. Lé bon, alé. Lé bon. Alé. Mé lé touzour la mèm. Lé la, trankil, konm dabitid. Ah, alor, bin la, zordi, bin la, la shanzé, sé ou sa fé kui ? Bin, sé moin la fé kui, ma shanz de meni osi. Ah. Ma fé in ti soté poulé su pat. In ti poulé su pat ? Bin, in ti soté poulé su pat. Ah bon ? Oui. Bin, koman i lé sa ? Ah, bin, la, lé la, mi voi le, ah, lé bon pou pas a tab, alor. Lé bon pou pas a tab. Ah, ah. Zafèr lé pré. Alé, mont anou sa, koman i lé. Té, i san bon, té. Ah. Alé, fé pété. Ah, ah, mé kosa la arivé, té, Vigen, té ? La plané, le poulé la sot dan le fé. Ay, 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 lé fou. Alé. Alé. É la, la, nou artrouv aou la, mi voi le viann lé fini pré pou fé frit ali ou la, fé kui ali, in. Oui, ah oui, marmit. É la, le marmit lé su le fé, luil tout lé la, té, ti fé de boi la, ou la vi koman Vigen i okip sa. Ah, zoli, in. In, lé zoli. Alor, la ou sa mèt ali dedan, la, alor ? Oui, la, sa mèt la viann dedan. Dakor. Alé. Ékout, in, ékout le bri. Ah oui. Ah, la, i shant, in. Ah, ah. Ouais, la, la, le... La, lé paré, in. Lé paré. Ouais. Bon. Révèy, révèy. Oui. Bien koloré. Bien koloré. Voilà, sé le fé de boi la, lé Vigen talèr la, ma vi ali an plin préparasion. É lé zoli, bin, lé zoli, le bon stèk osi dedan, in. Ouais. Donk sa, i akonpagn le ri kantoné. Voilà. Ouais. Ah oui, lé zoli, in. La, le fé desou, lé bien alimanté. Lé roz. Ouais, lé bien, bin, lé bien alimanté desou, in. Donk la, ou mèt tout dedan. Ouais. Ou fé revnir ali. Oui, ou fé revnir ali. Ouais. Apré, mi èm bien kan la viann lé bien roz. Ouais. Ah, la, déza, lé bien zoli, in. Ouais. Donk la, ou mèt tout marmit la. Voilà. Dakor. Sa i rant, in. Ouais, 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 ouais. Nou la fé kui an dé, an dé parti. Dé parti, ouais. Ouais. La, la fini, la, alor. Ah, la, oui, la, la fini bien rouzi. Ouais. Sé zoli, in ? Ouais. Bien roz, in ? Ah oui. Donk la, ou mèt tout dedan. Ouais. É la, kosa ou sa mèt apré, la ? La, apré, mi mèt mon lay, in pé sèl vit. Oui. Donk la, nou rapèl, zordi, in ti ri kantoné, in, é akonpagné avèk le por ke Raïssa la fé pou nou. Sé zoli, zoli, zoli. Eh, é bin la, i Li gingn pa dan vidéo, hein, mé i san bon, hein. Ah, i san bon mèm. Ankor lé o fé d'boi, sé sa lé bien. Ah, lo boi désou, nou mont banna koman i lé, hein. Ah, la, bien la mèm. Donk la, ou razout tout lay, alor. Lay, ouais. Dakor. É tout sak i rogard la vidéo la, bin, mi konsèy azot, pétèt zot i koné, hein, mé in de sé kat, éséy èk sa. É zot va dir amoin nouvèl. Sé trè bon, hein. É la ou la mèt sos zuit ? Ouais. Dakor. Épi nou pas in ti bonzour osi, mi profit, nou pas in ti bonzour a mésyé Gérard Taylamé, hein. Oui. É li di amoin ke li gard toultan nout vidéo. In ti koukou a Gérard. Bin, in ti koukou Gérard Taylamé laba, li avèk son ti fami. Koté de Piton Sin-Leu. Ah, bin, sa, bin, lé zoli, lé zoli, lé zoli, hein. Donk la, ou tourn ali, apré, kosa ou fé, ou razout dolo ou pa ? In ti pé dolo, fé in ti pé d'sos. Ouais, dakor. Donk la, ou mèt in pé dolo dedan. Voilà. É apré, ou lès, ou kouv ali. Mé apré, ou lé pa fini. Ah oui, parske nou néna ankor lo ri kantoné pou okipé. Donk lo ri kantoné, nou va oir ali dan in instan, hein. Dézièm parti. Parske ou la fini prépar tout. Voilà. Mé nou va oir ali dan in instan, hein. Ok, mézami. Ah, i san bon, i san bon, i san bon, hein. Domaz ke banna i fé pa pas lodèr par la vidéo. Ba, na pa lodèr, non. Oui. Voilà, lo ti kou final. Donk la, mintnan, ou lès ali fèr, alor. Voilà. Voilà. Lé la, oh. Lé la, bin oui, nou lé la mèm. Donk, moin lé trè kontan zordi, hein, nou lé avèk ou. Oui. Donk nou kontinié. Ou la di anou, ou la vi, hein, talèr, ou la fé lo stèk pork. Sa lé fini, ouais. Donk sa, lé tèrminé, hein, nou la vi koman i lé. É talèr la, ma la gouté, hein, koné. Donk lé super bon, i mank pa rien dedan. Oui. É la, mintnan, mi voi ou la fine ariv avèk lo ri kantoné. Kantoné, oui. Donk lo ri kantoné, la ou la fine mèt lo ri, la, déza dan lo marmit. Oui. É lé touzour fé o fé d'boi, hein. Oui, touzour, touzour. Touzour fé o fé d'boi, la. Ouais. Alor, kosa ou néna la, mi voi an promié ingrédian la, isi, kosa ou néna dedan ? Alor, isi, na lo ri, na shanpignon, na lardon, na mèt krevèt osi é janbon. Dakor. Donk, la, ou néna tout sa, lo promié ingrédian, lé dan lo marmit. Oui. É la, mi voi dedan out min isi, ou néna lé zèf. Lé zèf. Lé zèf. Donk sa, la ou mélanz avèk. Oui, sé sa. Ah, oui, bin, ou va y alé alor, nou va y alé. Donk, la, mintnan, ou la fine mèt lé zèf dedan. Ouais. É la, kosa mintnan ou sa fé la ? La, mi sa azout in pé zoignon vèr. Oui. Ah, zoignon vèr, té, lé zoli. Mé lé bann zoignon vèr la, la. Ah, zot mèm i plant sa ? Oui, sa i sort dan la kour. Sa i sort dan la kour. Ah oui, na planté. Donk, sa mèm, sa mi shèr, mi koné, sé vegan. Oui. Ah, mé sa, na planté, na koupé se matin. Dakor. É donk, voilà. Donk la, ou mèt ali dan lo ri kantoné, ou mélanz avèk. Voilà. Voilà, ti ri kantoné. Avèk lo stèk pork ke Raïssa zordi la fé pou nou, hein. Donk, Raïssa, apré, la, azout in ti pé d'siav. Ou azout in ti pé d'siav, bien sir. Mont banna koman in ti ri kantoné i fabrik ali, lé zoli la déza. In ti pé vétine. Ouais, donk la, ou razout tout vétine osi. Osi, ouais. Dakor. Néna asé parske la parti in ti pé tro. Ouais, dakor. É la, mi tourn ali. É la, ou tourn ali, touzour, touzour su lo fé d'boi, hein, touzour, hein. Voilà, touzour su lo fé d'boi. Donk la, nou tourn tout le ti ri kantoné. Bin apré la, si mi konpran bien la, lé pa tro loin pou dégusté la, alor. Ah non, la, apré lé bon, i pas a tab. Pas a tab. Nou alé gouté. Nou alé gout ali koman i lé. Voilà, bien garnitir dedan. Oui, oui, oui. Té, bin, lé tré zoli, Raïssa. Mèrsi ankor pou sak ou fé pou nou zordi. Apré, talèr, ou va dir amoin si lé bon, in. É oui, oui, ou va dir osi lé bon talèr. É mèrsi osi, Vigen. Vigen, koman i lé ? Ah, lé la. Koman i lé ? Lé la. Ah, ou lé bien. Ah, ou, mi voi, ou té ni le marmit de ri laba, ou, in, ou té ni le marmit de ri. Kuizinié la di i fo manèv. Ah, bin, sa mon komi. Ah, alé, out komi, alor. Dakor. Ok, bin, lé tré zoli, zafèr, bin, zot i travay bien an ékip, in. É sé sa i fo anou. Mèrsi azot ankor. Y a pas de souci. É bin, sa, ah, bin oui, ok. La, nou pré dégustasion, alor, in. Ouais. Dakor. Touzour la mèm. Touzour la mèm. Oui. Alor, bin la, mi voi ke le ri kantoné, in, le ri kantoné, lé fini. Oui, terminé. Donk, bin, sa, bin, mèrsi aou pou se ti lémision la. Avèk plézir. Manzé Kréol, touzour, in, mé solman zordi, té pa spésial résho. Non. Té fé d'boi. Spésial fé d'boi. Bin voilà. Donk, mèrsi aou. É ou na in ti mésaz pou fé pasé, parske koméla, ou koné, in, nou lé sur Télé Kréol é avèk Réunion 974 Musique sur YouTube. Donk, tout le monn antié i voi aou mintnan, in, ou la fé in zoli ti kari ri kantoné pou nou avèk le stèk por. Ouais, é le dakatine. É le dakatine piman osi, in. Ouais. Donk, kosa ou néna pou dir anou pou fini lémision ? Bin, pou fini lémision, bin, mi fé in ti koukou a tout le monn ki rokoné anou. É, bin, sak i dékouv anou osi, bin, bienvenu. É, bin, abone azot a la shèn é bone vizit azot, an fèt. Ah, bin, mèrsi aou. Épi nou rotrouv anou pou proshin kou, alor. Ah oui, la proshèn foi. Mé bon, parske lé pa fini, rogard sa, mézami, la, nou sa manzé mintnan in ti ri kantoné avèk stèk por, in, Raïssa zordi la fé sa pou nou. Oui. Donk, mèrsi aou. É in ti bonsoir a tout sak i gard anou si Télé Kréol. Oui. É avèk Réunion 974 Musique dési YouTube osi. Oui. Alé, in ti bonsoir alor. Bonsoir zot tout. Bin, lé bon, alé, alon manzé, non ? Ah oui, la, sa manzé. Ah oui, alé, alon nou. Alé, nou artrouv, mézami.